ang pinagaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudngunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohuan, an sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Mga karonda, madangog na sa programang Barreta Asinplatica ni Baracena Maconsuelo. Talagang kakaiba. Barreta Asinplatica ni Philip Baracena. Barreta Asinplatica ni Philip Baracena. Diyos ko, sa panahon ngayon, may mahihiraman pa bang walang interes? Girl, extended ang walang interest promo ni M. Luwilier. ML Willier, walang interes pa more! Extended ang zero advance interest promo sa first month ng ML Quick Cash Loan Prenda transaction mo. Open para sa first-time or existing customers with active Prenda and other pawn shops willing maglipat Prenda sa ML Willier during the promo period. Promo runs from August 15, 2025 to October 15, 2025. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB 233357, Series of 2025. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas.
live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwan ng issue na hindi mo alam. Ngayong updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Para sa bado nagka-bloom sa hamon, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Bangong gumagabing Charm Fat Lamig ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fat Bangong gumagabing Charm Fat Lamig ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS, good palumit pa siya. Hello, bright barloon. Isang labanan yan. Bright barloon. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good palumit pa siya. Hello, bright barloon. Isang labanan yan. Mas tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pati virus. I-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Believe ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya protektado. I-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Smart kaldero. Ang galing for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal galing ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang makikinis. Fantastic sa metal at plastic. #1 to top. Ang galing-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart dishwashing paste manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing. Para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka, in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular Boom, use. puti ka, white rose papaya,
puti? Papaya Fast! White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Mga tugang Diyos marhay na aga po sa Indo Gabos. Ped sa 9 na kita kan bulan na Oktobre, aldaw po kita nin Webes. Iba niya ito sa lado technical si James Oko, naman sa transmitter si Chief PSG Jimmy Guanson. Hoy, good morning sa mga parantabay niya to dyan po sa Merkado Publiko ka na syudad din Iriga, di po sa bilog na Rinconada area. Sinman dyan sa probinsya kan Albay, dyan sa tercer distrito. Siyempre digdiman sa enterong probinsya kan Camarines Sur. Wakas, binukasan manggiraray an haloy-haloy ng tulay na pigpaparahalat dyan sa Waras sa barangay San Agustin, digdi po siyudad kan Iriga. Kasod ma, kundi pigpara laygay baga itong blessing and inauguration. Ginibo pala nalauna nin hapon. Pero salto man ang programa, pambihira. Nainot mo na sa pagbubukas ta amay pa binukasana pero mayo pang blessing and inauguration para liktad na bagan daralagan garo may pigpaparatarago pa dyan. Ano na yan ay pagiraray ka mo nagkaraya sa DPWH. May mga nagluluwas nga ni kay itong enot na barata na maabot subuot si Secretary Benz Dizon kan DPWH kundi na disganar gayod baka nga mahapot pa kan mga media kung ano ini ta haluyo na tapos natulay na ini tapos konpiraan budget anaram kon budget kat 60 million pesos. Sabi ni Engineer Ares Hermoso ang tagapagtaram ka na DPWH sa 5th Engineering District kan Camarines Sur. Kamayo na baga sa billboard. Kung pera talagaan na budget kan sinambit ng tulay. Kundi ang importante tapos na sabi kan iba manipis nga baka ngayon magbagsak. Relax na ka mo ta may kabilyaman. Masasalod pa man yan ang kabilya. Aditan mo ta baka bumagsak na naman yan. Sumayo nga ng kabilya na nagbabagsak ka ito. Ang debig para herero sa instruktor. Dahil pa man yan mabagsak. Para herero na kaya, siyempre sa pundasyon, itong istruktura. Buminagsak baga, sumayo lugod nga ng kabilya, masarig. Alos malampas 50 taon bago buminagsak sa tulay. Nakaining gibo ini kan DPWH, dahil taman tinatawadan ang kakayahan, maghaloy man yan. Arog kayo sa Cagayan, 40 taon, buminagsak na sa tulay. Ang mga ginigiribong tulay po ngunyan, dahil naman nag-aharaloy, baguhon nga ni, nagbabaragsak. Kaya kung mga nahaman ka na proyekto, ining tulay na ini kung uminabot siya naman in 35%, delikado.
Pero kung banga-banga, haloy pa man yan na bumagsak. Kuro ka banga man ang bagsak ang tulay. Hindi yan simento, magrog-rog mga tulog taon man. Ay indang mga patrabaho ini kan DPWH kan sa tuyang gobyerno. Engineer Aris Hermoso pati kasudma, ay nag-reply, nagpaparatago-tago na. Kagaruan sinusunod kung ano ang sabihon ni Mayor Jeff Bisenyo so kalbo sa baaw. Ngayon bukang bibig duman sa inaugurasyon. Wala lugod sa pangaran ni Congressman Migs Villaperte kaya ngunyan ang masunod na congressman digdi sa Rinconada baka si Mayor Jeff Bisenyo na. Natsasapawan na baga ang pangaran ni Congressman Migs Villaperte. Pero nadadaog nin kalbo. Ay pambihira pong tulay ini nigdi sa San Agustin sa siyudad po kan Iriga. Sabi ko nga ni dahil na ka magparaturuyaw, dahil na ka magpareklamo ta, at least may inaagihan na kita na tulay. Madali na ang biyahe, dahil na mga paraikot dumangki Kapitan Melvin sa Sagrada na tinampo nagkakarulubak naman. Naka-outro eleksyon, pag dahil man niya na ipakarhay ni Kapitan Melvin Barayoga kan Sagrada, dahil na siya makareelect. Iyan ang masakit dyan. Para paagihan mo ngaya. Tapos dahil mo man lamang yung pinapakarhay ng tinampo minig di sa Sagrada. Dahil mo man lamang yung pinaparepair. Otro eleksyon. Maray nga sa mo, iula naman. Sabi ito si Kapitan Melvin, ano man nga tapati ako natutuyawan ang tinampo. Normal. Public servant. Pinapasirip naman ni Cavite Representative Kiko Barsaga sa rong video kan Miyerkules ang dokumento kan isusunad subot niyang impeachment complaint laban kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. Papangirit man ini si Barsaga. Sigon kay Barsaga, ang lakdangan huli sa subot sa pagtataksil sa tiwala kan publiko. Dugang pa niya na oras na mapatalsik si Marcos, matatawan na subot nindalan ang investigasyon sa mga maanumaliyang flood control projects. Inot mo ng patalsikon si Vice President Sara Duterte. Sa iyang social media post, ipigduo ni Barsaga na dapat man na ikarsil ang presidente kay baan pinsan kaini na si dating House Speaker as in Lite Representative Martin Romualdez. Pero surug man ini kay Vice President Sara Duterte. Iyota may bistado akong Barsaga ka itong pigparalamoda si Archbishop Tiruna kayo dito. Dan susarumpadi na nadestino dagdi sa St. Jude Tadeos na pinagsasahutan na subot yun nagpagadan ki Rapinyan dyan sa Banwaan kan Baaw. Father Paul Martin Tirao kundi nagparatago bagay ito ngunyan binawian na patinin buhay. Kumbaga nagadana mayo man nangyari duman sa kaso. Igwa ka itong kalbo na Barsaga na apelyido pigpaparalamuda si Monsignor Tirona. Tauhan ni dating Presidente Rodrigo Duterte.
Oy, congratulations pala kay Engineer Solomon ngo. Na-re-elect bilang Provincial Advisory Group for Police Transformation Development o ining pag-PTD, Chair and Camarines Provincial Office. Again, congratulations sa Engineer Munmon. Tapos dyan man po sa Banuan ka na Batu Camarinesor, sabi digdi ni sa post ni Mayor Manoy Enrique Dangkalan. The first 100 days in service as the Municipal Mayor of Batu. Sa sakuyang ikasanggatos na aldaw bilang sa indong alkalde. Ako padagos na nagpapasalamat sa indong gabos sa mayong sawa nindong pagsuporta bako sana sa sakuyang pamamayo kundi sa tuyang lokal na gobyerno sa Kaberelugan. Aminon kong dai nagin madali ang lambang lakdang na sakuyang pinag-agihan asin padagos na pinag-aagihan alagad ana kusugko iyon padagos na nag-aalab. Ulit aram kung kamuan nasa sakuyang likodan. Gusto kong imbitaran ang gabos na mga namumutan kong Batueño sa Gigibuna State of the Municipality Address Suma o ulat sa bayan sa maabot na ika-13 kan Oktobre alauna nin hapon gigibuhon duman sa LRB Gymnasium. Sa pagtitipo na ini, tutukaron man yato ang presenting kamugtakan kan sa tuyang panwaan, ang mga programa sin proyektong sa tuyang natapos sin padagos na pinagsasagibo, asin ang mga plano kan gobyerno para sa maniba-ibang sektor. Mag-iriba-iba kita sa paghubog kan mas maliwanag asin mas mauswag na puturo para sa tuya agabos kun sain mayong mawawalat. Igaruman sa nairiga o damawata o damatagak. Inaasahan ko ang sendong presensya asin pakikisumaro. Para sa mas mauswag sa kakapwerti pang banwaan na Batu, padagos ang sa tuyang serbisyo para sa gabos na Batueños. Abangan po niya ito ining soma ni Mayor Enrique Dangkalan kan marwanin na Batu Camarinesor sa maabot na Oktubre 13. Yan mismo sa LRB Gymnasium. Ano daw, ma-attender kayo ni si Soy Kapitan? Taga Batu bagat to, si Soy Kapitan. Sabi ni Soy Kapitan, maurag yan si Mayor Enrique Dangkalan. Dangugon sa na ngayon niya ang mga advice ko. Pigdadangog man nga ang mga advice ko ni Mayor. Ay, ayos! Ayaw kaya si Karondang Raquel, nag-agin naman sa para tataho, yutan para libre nin taho. Nagpapakonsuelo lang po kita dyan sa Panuan kan Batuta. Grabe man ang inagihan na kumbaga mga kadipisilan kan na Banuanin Batuta pagpaparasuspindi kay to si Mayor. So dati si Junjun Zorilla. Angon dyan dahil naman pining suspindi yun. Takaalyado. Digdi po sa Rinconada area, halos gabos man na alkalde, mga kaalyado na baga. Kaalyado na kan Team 1, Kapwerte. Oh, sabi ko na ta, yaon dyan, nagluwas ang pangaran sa comments ni Soy Kapitano. Nakamasid po sana kami Mayor. Nagmamasid lang pala si Soy Kapitana. Ako, man madangog, Soy Kapitan, sa Soma, dahil man ako maparamasid.
Pwede na ini si Soy Kapitan magbilog yan in grupo. Tagamasid. Kan mga opisyalis kan batu. Pag dahil nangyari, itaga mo sa batu. Yan po sa Banwan kan Bula. Nagkaigwaman in State of the Municipality Address si Mayor Nonoy Ebasco kasudma. Matender ko tako kundi ay niya ako. Mabublay harayoon bagan Bula. Mga pag-iriba tapating nag-aalok, mga bulagaw. Ay maaraman kung saan maduruman. Ay niya ako dahil na pag-araw kayo, mga bublay na makaibanan, mga bulagaw. Nasa 75 mga estudyante ang nakareceive ng laptop sa Pagikan Department of Information and Communication Technology, ako Bicol Party List Partnership. 75 estudyante sa naman lain-lain na banwaan asin syudad sa Albay ang nakareceive ng mga bagong laptop from the Department of Information and Communications Technology. Sabi ba ni JB John Verdeflor, ako man niya digdi sa Camarines Sur tawaan manindo. DICT Bicol sa Irarom kan Courses for Literacy in Internet and Computer Knowledge Project o ining click an programang ini an kamauutan iyo an makanod ang mga estudyante sa paagikan Essential Digital Skills. Ang DICT Bicol Regional Director Rachel Ann P. Grabador nagsabi sa mga benepisyaryo na hali sa mga syudad kan Tabaco, Legazpi, Panuaan kan Daraga, Malipot, Rapu-Rapu, Kamalig, Makakay, Asinman, Manito. Si Grabador nag-esplikar na ang mga resipente yon pinagpili basado sa criteria kan mga estudyante asin sa populasyon kan mga indigency asin endorsement hali sa local government unit. An event niya to ngunyan iyo itong turnover kan sa tuyang Project Click para sa nakaagi asin nagkaigwamang kita nin series of training sa mga benepisyaryo sa mga estudyante man yato tapit sa basic Word, Excel, PowerPoint, igwaman ng mga cyber hygiene asin saka responsible use of social media. Pagkatapos kan nagabos na trainings na ito na pinaka-highlight iyon Project Click, ito turnover niya to sa mga mayors asin sa yung mga benepisyaryo ang mga laptop na pwede nindang gamiton para sa future innovations na sa indang manunudan para sa paagikan nagkaperang mga trainings sigon kay R.D. Grabador. Ang turnover ceremony yun pinaggibo naman sa Embarcadero de Legazpi, pinagatindiran man kan DICT officials, mga local mayors, municipal representatives asin man ako Bicol Party List Representative Alfredo Pido Garbin Jr. DICT's partner in implementing the project in Albay. Doon man kay Garbin, pinag-emphasize kanina ang importansya kan pagiging equip kan mga estudyante para sa digital age. Kapartner man po niya to ang DICT para ma-equip po kita o ma-equip niya to ang mga estudyante. In times of digital age kay puan niya to nin katabang sin mga equipment sa arog kay ni. That's why part of our advocacy sa ngaran kan edukasyon, padagos kita naghahanap nin mga giya paagi para makatabang kita sa mga estudyante sigon ki Garbin. Garbin also shared that ako Bicol Party List allocated program slots to various municipalities and cities, helping identify qualified students, especially indigent learners and those pursuing information technology related courses through its local coordinators. As Assistant Majority Leader of the Commission on Appointments, Garbin further revealed that
he secured a commitment from DICT Secretary Henry Aguda to prioritize providing free internet and reliable connectivity to geographically isolated and disadvantaged schools in Albay and across the region. Ang commitment sa atin ng DICT ni Secretary Aguda by December magsisimula dahil doon pa lang mada-download yung pera sa kanilang departamento, but we were able to get that commitment. Ito ay bintahe dahil as a member and assistant majority leader of Commission on Appointments, nakakakuha tayo ng ganitong programa, Garben added. Through Project Click and future connectivity initiatives, both DICT Bicol and Ako Bicol Party List aim to bridge the digital divide, ensuring that the students in remote and undeserved communities or underserved communities have access to technology and internet, critical tools for education and innovation in the modern era. Sabi kan iba, sabi ni John Verde Flor Jr., sana kami man sa Kamsor para sa anak kong college. Ano to sa imo sana? Dapat para sa gabos. Baka ka na ako Bicol kayan. Solo-solo sa Bicol Party List. Susuloon mo na naman dyan ang laptop, good? Ayaw ka rin kinon, good? Ano sa aki mo sa lang college? Dapat sa mga pag-iriba taman, ng mga may aki mo na nagka-college. Antes po kita magpadagos kan sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga hanap buhay. Nakagat ka sa ayam? I-Ravax mo na yan. Nakalmot ikakaupos? I-Ravax mo na yan. Magpabakuna na sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. 7 years na po sindang pinagkakatiwalaan sa healthcare services. Agkusira reliable professionals. Barato asin de kalidad na bakuna. Ligtas. Probado asin asertado. Alagang Ravax yan. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bakunang angat. Serbisyong dapat sa presyong abot kaya at matapat. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. An active anti-rabies vaccine, $699 sana. Ang booster, pre-exposure, senior as in PWD, $499 sana. Agkuman sira flu vaccine, pneumonia vaccine, as in iba pa. Kaya mayang na. Saan na kita? Sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Baoy na sa 0967-152-0610 o bumisita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic sa Alfilor Street, San Miguel, Iriga City. Sa taas na, Ka-Law Office ni Attorney Ferdinandinho, Arani, Sayusan. Naghahanap ka ba ng mga serbisyong pang-agrikultura at pasilidad para sa iyong pangangailangan sa pagsasaka? Pumunta sa Agricultura Agri-Industrial Corporation, isang korporasyon ng pag-aari na nagbabase at cooperative. Nag-aalok ang Agricultura Agri-Industrial Corporation ng mga serbisyong pang-agrikultura tulad ng dairy processing, grains and machinery center, verticulture, agriculture, cacao farming, at maraming pang iba. Bisitahin ang kanilang opisina at pumili ng masarap na pasalubong sa kanilang dairy store na matatagpuan sa Bonifacio Arellano Street, Barangay Mall, Turbang, Sorsogon. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring bisitahin ang kanilang opisyal na Facebook page, Agricultura Agri-Industrial Corporation, o kontakin ang kanilang cellphone number 0931-931-2289. Agricultura Agri-Industrial Corporation, isang korporasyon ng pag-aari ng Blasing Athlete Cooperative. Ang leptospirosis ay nakakapinsala sa bato, utak at atay na pwedeng maging nakamamatay. Hindi lamang sa daga nakukuha ang sakit na ito. Kaya mag-ingat sa mga iinuming tubig o gagamiting pangluto. Huwag lumusong sa tubig o putik na pwedeng kontaminado ng dumi, ihi o dugo ng hayop na may sakit. Maglinis, magmasid, mag-ingat. Labanan ng leptospirosis. Kung may posibleng exposure, konsultayo sa pinakamalapit na health facility. Para sa libreng konsulta at reseta, tumawag sa DOH Hotline 1555, press 2. Santa Filomena Birthing Home.
Misis, ligtas na panganganak ba ang hanap mo? Dito ka na sa Santa Filomena Birthing Home. Hatid sa inyo ang ligtas, malinis at bagong pasilidad. High-tech na kagamitan, talagang inyong maaasahan. Tara na at pumunta sa Balong Pili Street, Zone 1, La Medalla Area City. Ang Santa Filomena Birthing Home ay nag-o-offer ng libreng panganganak sa lahat ng PhilHealth active members, free baby essentials, and food and cash allowance. At hindi lang yan, may insentibo ka pa kapag sinipagan mong magrekomenda at mag-refer ng ibang buntis. Heto pa, mayroon din silang services offered na basic ultrasound para sa mga buntis, OB-GYN consultation, at prenatal and postnatal consultation. O diba? At home ang feeling. Tandaan, Santa Filomena Birthing Home ang puntahan. Located at Balong Pili Street, Zone 1, La Medalla Area City. You can also contact their FB page for inquiries. Search Santa Filomena Birthing Home, La Medalla Area City, or call their telephone number 054-341-3827 or 0919-881-9915. Owned and managed by Dr. Celestine Gonzalez and Mr. Jose Otao Tabarangao. Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na dai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard asing undersized na mga bakal arog kan kabilya, angled bars, asing iba pa tasigon sa mga eksperto. Nakabarato kaman sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales asing posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. De kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong familia, Ngo & Sons. Ang ngaran na matitiwalaan, poon kadto sa kungunyan. Diyos ko, sa panahon ngayon, may mahihiraman pa bang walang interes? Girl, extended ang walang interest promo ni Amlo Willier. AMLO Willier, walang interes pa more! Extended ang zero advance interest promo sa first month ng ML Quick Cash Loan Prenda transaction mo. Open para sa first-time or existing customers with active Prenda and other pawn shops willing maglipat Prenda sa AMLO Willier during the promo period. Promo runs from August 15, 2025 to October 15, 2025. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB 233357, Series of 2025. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Kapag may hypertension, nakakadulot ito ng problema sa paningin. Ako po ay si Aling Lydia, 45 taong gulang na po. May alta presyon ako. Nakaapekto pala ito sa paningin ko. Ang sabi ng doktor ay nakakadulot ito ng pamamagas sa mata. Sasakit ang ulo at malabo ang paningin ko. Itong iBerry, nakatulong sa mata ko. Meron naman akong gamot sa alta presyon. Pero itong iBerry ang para sa mata ko. Naiwasan ko ang ibang komplikasyon. Kaya labis ang pasasalamat ko sa iBerry. Mabibili ang iBerry sa Mercury Drugstore at sa mga suking botika. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena.
kita digdi sa tuyang programa. Mana kita nga 46 minutos makalampas ang alas 9 nin pagkaaga. Hoy, good morning ki batchmate Warren Nueva. Nagpuli palan kinuko ako kayang saro sa mga magiging sponsor niya to. Sa muyang RPN DZKI anniversary. Bugtak bagadigdi si Engineer Wilfredo Boxit, Branch Manager kan Casoreco 3. Wapang major sponsor Omni Source International Trading Corporation, Mrs. Nip Mayor Caha, President Dunya Rosario Bibio Subdivision, Sukat Muntinlupa City. Kaya duman sa mga paraan tabay niya to. Mag-isip-isip na kamuta minsan digdi po sa nasyon Pilipinas naghabonin tsokolate ikinulong kinasuhan nin pangaabon karunggurang duman sa Palawan pero ang mga parahabon sa gobyerno milyones bilyones dahil nakukulong. Ini po ang hostisya sa Pilipinas naghabundanin sardinas ikinulong. Kumbaga, darakan kapag tiusan, ano ba nakakapanghabas na sana. Pero ining mga mayayaman ng dati, pero dahil pagiraray po mga nakukontento sa endang mga buhay. Nangahabon pagiraray. Kumbaga ini po ang masimpil na pagparaisipon sa nasyon Pilipinas. Kaya awot pa man lugod ining mga investigasyon na ini. Magkaigwanin ka manungdanan sa mga dapat karastigo ng mga politikong mga korapto. Ikorulong. Sabi baga ni dating Vice Mayor Norman Badjola kan panawanin baaw kadugon. Ako, human rights violation naman yan, sir. Kadugon nga tapos kadugon ang lubot. Ngani nga yung magturol-turol ng mga pagsusulit na yan. Santisima pag-arog na po kayan. Pala na press release na Erga City Police Station, Camarinesor Police Provincial Office, the home of Kaugma Caps and the Police Lieutenant Colonel Jeric Don P. Sadja. Implementation of search warrant operations resulted in the confiscation of 136,000 pesos worth of illegal drugs. Erga City Police Station under the leadership of Police Lieutenant Colonel Jeric Don P. Sadja, Acting Chief of Police, successfully conducted two simultaneous search warrant operations on October 8, 2025 at Barangay Sagrada, Erga City. The operations resulted in the confiscation of 5 pieces of sealed transparent plastic sachets containing a white crystalline substance suspected to be shabu with an estimated weight of more or less 20 grams and the street value of approximately 136,000 pesos. One drug personality, a resident of the said barangay, was arrested. The operations were conducted by virtue of search warrant dated October 7, 2025 for violation of Republic Act 9165, also known as the Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. All confiscated items and arrested suspect were brought to the Erga City Police Station for proper documentation and disposition. This operation underscores the relentless efforts of the Erga City Police Station in combating
illegal drug activities and ensuring the safety and security of the community. By the authority of Police Lieutenant Colonel Jeric Don P. Sadja, Acting Chief of Police, Erga City Police Station. Hoy, good morning man kay Etchit Chavez dyan po sa Nenyo Jesus, Batuca, Marinisor, saka kay Mes Ella, pigpapailing digdi ni Batsmith Etchit Chavez. So, mga tanom niyang okra. Pwede na mangkiton pasyaran, pwede. Mangga okra. Kumusta sa UNIP High School Batch 87? Sabi ni Cor Joseph Epres, may binibilog ng bago na UNIP High School Batch 87. Sabi ko, dahil na ako dyan mabali sa mga binibilog na bagong yan, magkanya-kanya na kita. Tagaro magulo na naman ang bagong grupong yan. Ay gwapa na ang nawalat na lampas 3,000 na pundo. Na UNIP High School Batch 87 duman sa 56,000 de pesos na pinagsabi ka ito. Gwapa mo pala 3,300. Ang hapot na pasain, so lampas 50,000. Dapat nag-agi ito sa Commission on Audit saka ano yan, ICI, Investigation Commission on Infrastructure. Nakabali na ito sa flood control Pati ang UNIP High School Batch 87, apektado kan flood control. Ano doon masabi kayo ni batchmate, classmate Dolly Briñas na taga DPWH. Ay inda. Maray pa si batchmate Itchit, kadakol kan piga-harvest niya na okra. Pwede pangga paging, pwede itang pasyaran duman mangga okra kita. Pero iniktarya ining piga-harvesta na okra ni Batchmate Itchit dyan sa ano yan Nenyo Jesus. Nagtutubod man siya sa food security. Dapat ngunyan matinanom. Dawa, barato ang batag. Dawa, anong mga barakalon ngunyan, barato. Ang mga, ano yan, agricultural product. Ang importante, dahil kita mawaranin pagkakan. Magbarato ang paroy, magbarato ang bagas, basta dahil kita madisganar. Magtanom sana kita permita, iyo po yan ang kaipuhan ka na tawong niya ng mga panahon. Mga pagkakan, mga gugulayon, mga prutas. Nagluluwas baga digdi sa ano yan, Facebook. Joel Villanueva, Sinjingo Estrada, pinagsusundan ni Henry Alcantara. Si Henry Alcantara pala, niyong buaya. So, duwang mga buaya man, pinagsusundan. Narututukubon. Ay pambihira. Sabi kan babae man na ini, boto kang taga-ragay, kayang magpaagrangay. Ano, boto? Magboto ka mo duman sa ragay, taga-ring mag-agrangay. Ay, iba man gano'n gusto sabihin kayo na magpaagrangay. Tapos nagruluwas na bagan mga lalawgon digdi ni Horibata, Gobernador Elre Villaperte, Congressman Mix Villaperte, tapos Congressman Luigi Villaperte, 5 billion kuno. Camarinesor flood control halos ghost gabos.
Santissima. Imbestigaran mo na yan, Secretary Vince Dizon, kung napasain man yan. Kung totoo man ang ghost na yan, bahala man sinda. Nagpadangugnaan na labor leader na si Leo D. Guzman sa pahayag ni Senador Mark Villar, dating sekretaryo kan Department of Public Works and Highways. Puon 2016 sagkod sa 2021 dapit sa pagkakaigwanin maingat asin planadong infrastructure projects para sa pangangaipukan mga Pilipino asin nasyon. Sa pagdangog kan Senate Committee on Public Works, sinabi ni Senador Villar na kaipuan kan Pilipinas ang mga proyektong nagtataguyod kan sustainable infrastructure projects sa arog na sana. Subuot kan build program kan nakaaging administrasyon na subuot example o panalmingan kan how impactful infrastructure projects are. Mientras na pirit pa man ni Guzman, iba kung magpaikot asin magkawat nin tao. Stop happen man. Nagaatubangon yan sa kontrobersiya si Villar dahilan sa pagkakadawit bilang dating sekretaryo kan DPWH na subot saro sa responsable sa mga multi-billion anomalya sa flood control projects. Naput ka dyan, tumagal daw ang mga investigasyon na ini. Kung puro sa naman po kami mga investigasyon, pumurupundo na kamo, na nagsusuya na nindo. Kaya nga ni si dating Vice Mayor Sir Norman Badjola, nagray ng mga pagkakadugun sa lubot. Ading mga senador, congressman na iba. Mas pinainit man kan malasakit ang June of Covered Court ngunya na Oktubre 8. Pinagsagibo ang tupad payout para sa 183 na benepisyaryo halis sa mga barangay kan Awang Kumon, Sowa, Sugkad, sa Malinaw, Albay, mga kababayan nyatong mahigo sa sindeterminado sa ibungka na sakit kan buhay. Sa tabang kan ako Bicol Party List sa sinman na dole padagos sa tang tinatawanin paglao masin oportunidad ang sa tuyang mga kababayan na mayong permanenteng hanap buhay. Elan sa lambang tabang na ini na itatao mas dakul na pamilyang nagkakaigwanin panibagong pagpuon. Yaman na updated na listahan kan mga alkalde sa Bicol Region na nagperma na sa pangapudan kan Full Transparency, Accountability and Justice sa mga manumaliyang flood control project digdi sa satuyang nasyon. Nag-agi sa proseso ang mga opisyal na magsusumiter kan sendang aplikasyon tanganing makalaog sa M4GG. Uya po ang mga mayors for good governance sa probinsya kan Albay, si Mayor Max Saison kan Libon, sa Bakakay Mayor Herbie Dumbales, sa TV Mayor Jose Muril Climaco. Asin sa UAS si Mayor John Kenneth Trinidad.
Tumanman sa Camarines Norte, Mayor Bong Palma kan San Vicente. Sa Labo, Mayor Jojo Francisco Jr. Sa San Lorenzo Ruiz, Mayor Sheila De Los Santos. Tuman sa Kapalonga, Mayor Luz Encanto Ticasio. Sa Mercedes, Mayor Alexander Pajarillo. Di po sa Camarines Sur, si Mayor Can San Jose, Mayor Gerald Peña, Mayor Can Naga, Lene Robredo, Mayor Can Tinambak, Bobet Prades, Mayor Can Libmanan, Sun Marpil, Mayor Can Lagunoy, Jigo Luis Pilapel. Sa Catanduanes man, iyo si Osa Baras, Mayor Paulo Tebes. Sa San Andres, si Mayor Ali Romano. Kasin sa Biga, Mayor Jennifer Topiano. Sa Masbati, sa Dimasalang, si Mayor Michael Demp Naga. Sa San Jacinto, si Mayor Altarejos Gito. Sa Aruroy, si Mayor Arben Big Tusyo. Asin duman sa Prob Corpus. PUB Corpus. Prob. Medyo kunya na kayan matata. Dahil tadara Solar Gabista. Mayor Mark Antonio. Sa Sorsogon, mayo lamang mayor na nagusto sa good governance. Anong nangyari? Senate President Ches Escudero, talagang mahabo ka mo sa good governance. Abangan ang mga mayor para sa good governance and batch 3, kan mga bagong miyembro sa ng batch kan renewed members kan M4GG. Iniyan para sa nasa mga nag-abot sa September 19, 2025 deadline kan application. Liwat man na pinapagiromdom na nasa observer status pa ang mga bagong M4GG members sin padagusan sa muyang pag-background check asin pag-validate sa mga reports na nare-receive niya mo. Mga reports na kaya ma-validate asin day mga hearsay an sa muyang ginagamit sa pag-check sa mga mayors, makakaasa po kamo sa padagos nyatong isusulong ang marhay na pamamahala. Dakula pong maraming salamat po. Sabi ka Digdig, come on, Sorsogon, embarrass them. Tapos digdeman sa ano yan, Rinconada Mayor, sari kamo. Ay uda basang kwasa puro adi sa abo sa mga good governance, mga mayor sa Rinconada. Alangan man. Gusto sa di Rinconada mga bad government. Nasa linyaman si Karon Dagatan, pasok. Salamat Karondang Philip, Kuya Ann Siyang Dagdag Barreta, ang DSWD Bicol at iman ang mobile clinic ng DSWD Office 8 ang katod din serbisyo sa mga pinagrapado ng Bagyong Opong duman sa Dimasalang Masbate. Nakapagsaon ng mobile clinic ng libreng x-ray, ultrasound para sa mga badot at iman electrocardiogram on ECG sa mga sentang residente. Pinanginutan ni Regional Director Norman Aurio ang operasyon kaibanan ang mobile command center, mobile water station at ang mobile system para sa maratay na komunikasyon pagkatan at malilim na tubig. Padagos ang pagkataon ng libreng serbisyo ng mobile clinic kan Suudma.
tuman sa barangay poblasyon ang mga laksangon na ini. Parte naman sa direktiba ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. galing matabangan ang mga mas patenyo sa kaindang pagbangon. Unaan siyang Dagdag Barreta, kalado lokal sa Bartada Caronda, San Oliva at Sport. Salamat karon dangatan sa mga heras mong informasyon. Sabi digdi, Mayor Repe Lacoste takes oath as elected LMP Regional Representative for Region 5 at Malacanang. President Ferdinand R. Marcos Jr. lead the oath-taking of newly elected officials of the League of Cities of the Philippines and the League of Municipalities of the Philippines at the Ceremonial Hall of Malacanang Palace on Tuesday. Among the sworn into office was Mayor Repe Lacoste of the Municipality of Buhi, who now serves as the Regional Representative Region 5 and the National League of Municipalities of the Philippines. The LMP, which represents 1,493 municipalities nationwide, reaffirmed its commitment to advancing inclusive growth, participatory governance, and people-centered development through stronger partnerships with national government agencies. Mayor Lacoste's election as regional representative highlights Buhi's active leadership role and promoting good governance and sustainable development and the Bicol region and beyond. Kaya congratulations Mayor Lacoste. Kulang honra na naman po yan. Na ikaan saro sa napili bilang regional representative kan mga alkalde digdi po sa Riyon ka na Bicol. Tapos sabi digdi sa nagabos na abogado arog kay ni si Attorney Noel Busi, dating nag-viral matapos na ako na huring mga aniit kana sa iyang kliyente dahil mayong pambayad. Sa Pilipinas, kung tios ka nakakatakot magkasala, asin makulong dahil ang tamayo kang pangpiyansa o magkuanin abogado na madepensa sa imo. Marahay pan mayaman daw magibunin malalang kasalaan, afford ninda an matinding abogado na kayang takupan an kasalan. Again, bako sa nang abogado, arog kay ni, ngani, trabaho sana. Sana dakol pang mga arog na Attorney Busi, dakulang kababayan niya to, kukulong, o dakol ang kababayan niya tong nakukulong, pero mayo man talagang kasalan dahilan sa bulok na sistemang igwa kita. Salute to you, Attorney. Apelyido pa sa nakaya, Attorney Busi. Pwedeng magbusi. Sinabi man ni retired Supreme Court Senior Associate Justice Antonio Carpio na dahil pwedeng may sa katupadan na pinagsusulong na snap elections ni Senador Alan Peter Cayetano dahil ang tamaging balga ini sa konstitusyon kung ipagbabawal sa sisaymanan pagdalagan sa anumang na political position. Dagdag pa niya mayong legal na baseanan na resolution kan senador asin mga mabalga sa naman sa lay sa iraram kan omnibus election code sa naman ang pwedeng madisqualify sa pagdalagan. You can be disqualified from running if you violated the law under the omnibus election code. So it will be unconstitutional to prevent anyone from running for public office if there is no disqualification, sigon pa kay Carpio. Mangkay ni si Alan Peter Cayetano, mayo na bagang naisip na tol-tol. Abogado man kuta, kundi pol-pol. Minsan, kadakol kita mga abogado sa Pilipinas, kundi pol-pol, polongo, ang mga isip.
Antes mo kita magpadagos ka na sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagrumdum. Para sa bado nagka-bloom sa hamon, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Bar, bangong gumagabloom. Charm Fat Bar, gamit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fat Bar, bangong gumagabloom. Charm Fat Bar, gamit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS, ikot pa lumipas siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Ikot pa lumipas siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Believe ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing yung sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular Boom, use. puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Need a hotel? GSAC Hotel is a perfect option when you are on a budget. Nice room, new and modern. The prices are great. Very good option to stay if you need a good and simple hotel. They have air-conditioned rooms with free Wi-Fi. They also have fantastic family room, all of which deliver the perfect blend of home and hotel. GSAC Hotel is located at corner Luna Candol and Quezon Streets, Gubat, Sorsogon City, beside the GSAC main branch. Call them at 0930-1398-007 or at 0965-150-7477.
Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Balik po kita rin di sa tuyang programa. Iguwa na kitang 16 minutos. Makalampasan na alas 9 nin pagkaaga. Report! Babalik si Karondang Atan. Pasok. Salamat, Kirara Karondang Philip, ang DA Bicol, Asiman Albay Provincial Agriculture Office, Pinagbunsar, ang gulayan sa bayan sa Albay, Sigurman, ang Albay Provincial Enforcement Office, pinagtipuan paglulunsar na October 2, 2025 sa AFC Bill sa Bangang Kamalig na ikuan ng betong pakusugon ang seguridad sa pagkakan sa mga komunidad sa tabang kan mga grupo kaparehas kan Rural Improvement Club or Aid Club at mga asosasyon kan mga paraoma bilang suporta sa proyekto na tawaan na DARA Office 5 in mga water hose, UV plastic, vegetable twine, plastic mold, atin mga banhi, gulay, galing mga tamang sa pagpapaputok ng mga sustainable vegetable garden sa mga iba-ibang barangay. Doon sa DA Bicol, ang gulayan sa bayan, parte ng pagpapadapos sa inisyatiba sa departamento ngayon sa posisyon ang lokal na produksyon sa pagkakan kawan na poder ang mga paraoma at pauspagon ang kakayahan ng mga komunidad pasiring sa magkakaligo at puso na supply ng pagkakan. Yan ang siyang tungang na parata sa lahat sa PAL, Barkada Karonda, sa report. Report! Salamat Girara Itabi Karondang Atan sa mga dugang mong informasyon. Para po kitang 18 minutos, makalampasan na alas 9 din pag-aga. Hoy, good morning kay Aldrin Alteza. Hindi po sa San Nicolas, Ciudad Caniriga. Asin dyan sa Mama's Cafeteria kay batchmate Warren Nueva. Digdiman yan, siyempre, sa San Nicolas. Sa Oroinutan, misa na yan. Nagbaba subot ang numero kan mga Pilipino na mayong trabaho kan nakalihis na Agosto kunya na taon. Basado sa Labor Force Survey kan Philippine Statistics Authority na ang mga warang trabaho na Pilipino na nasa edad 15 anyos pataas ang nagbaba sa 2.3 milyones. Katakod kainin na i-registro ang unemployment rate sa 3.9%. Nangangahulugan ang datos na nasa 39 sa kada 1,000 na mga individual ang warang trabaho o kabuhayan durante kan nasambit ng peryodo. Mantang nangaipuhan ng nakulang kantidad tanganing dagos ng maibalik sa dati ang Gaza makalisan 2 taon ng pag-atake kan Israel. Sigon kay George Morera da Silva, Director of the United Nations Office for Project Services, na maabot sa 52 bilyones na pesos nganing liwat na maitindog ang Gaza Strip. Dagdag pa kaini na 80% kan mga edifisyo sa Gaza Strips ang naraot. Importante man na tulos na tanggalon ang mga naraot na parte kan mga edifisyo huli sa labanan.
Napudan man siyang dapat ipautoban ceasefire huli sa kadakol kan mga akin ng apudan. O an nagagadan. Basado man sa pagtayakan UN ay guwang 64,000 na mga aki na nagadan puun kan pahiguton kan Israel ang sindang paglaban sa Hamas na nagtatago duman sa Gaza. Kunading ngasa-ngasa. Tapos ini pong ikinaugmaman kan Department of Labor and Employment ang pagbaba kan numero nin mga mayong trabaho sa nasyon. Basado kaya sa pinaluwas na datos kan Philippine Statistics Authority na kan bulan nin Agostoan na iguang 3.9% na rate ang numero nin mga mayong trabaho. Ini ang mas baba kumpara kan Hulyo na iguang 5.3% sering man kan nakaaging Agosto 2024 na iguang 4.0% ang numero nin mga waran trabaho. Dagdag pa ni Dole na mas nagkaigwanin kadakol na bagyong nag-agi sa nasyon ang daipaman nagpatinag ang mga empleyado o employers na ipagpadagos ang sindang negosyo. Picture to man kandol o kandole na sinda nagigibonin lakdang araw kan pagpapadakol nin mga jobbers digdi sa nasyon. Oy, good morning balan ki Reverend Father Dan Aguilar and Pares Prest ka na Our Lady of Salvation dyan sa Salvacion, Ciudad Puukan, Iriga. Punong barangay Vicente Lagatik ki Kuya Nilo Cordobes asinman Ate Susan Marmol Cordobes. Sa pamilya Sumpay asinman ki Ronnie Cortero. Mustaman dyan po sa Santiago, digdi po sa Ciudad Can Iriga, kipading Libby Maestrado, asin man mading Flori. Ki Madam Bilin Maestrado. Sa pamilya Tabal, Talagit, kipading Agoy. Grupo kan mga mangsad, bansag mangsad dyan po sa Santiago digdi Ciudad Can Iriga. Iguang Pokyutan, ano pa ito, may Punggal. Minsan nabibisto po ang mga tao sa barangay sa bansag sana. Kumusta man dyan po sa San Isidro, digdi po Ciudad Can Iriga. Ki punong barangay Jason Suelo, ki dating punong barangay, asin ngunyan Kagawad, Gary Marinho. Ki Kagawad, Lynn Guadalupe. Asin man ki Kagawad Gibara, Bernard. And syempre sa gabos na sa Barangay Council. Kumusta man ki Manoy Felix Castillo diyan sa Babatngan. Ki Manoy Arnel Sardan, asin man ki Manay Judith, ki Manay Belen Pederes, asin man ki Auntie Tiding Marmol Sardan. Siyempre ki Manoy Willie Sardan, ki Benji, ki Aldin, sa sendong pamilya. Diyan sa San Agustin, kumusta man ki Manay Josephine asin Manay Villa Chavez. Siyempre ki punong barangay Nestor Andales. Si kaki pinsan Kagawad Dado Ibasco.
Diyan sa San Vicente Sur, Kipunong Barangay, Vincent Boy at Nagrampa. Boy dyan sa Santiago, bago na pala ng Punong Barangay Pinasumpa na ni Mayor Rex Oliva subuot si Nino Panga, ang tapnat sir nakagawad bilang karibay ni Dipuntong Manoy Digoy Salcedo. Matik, dahil pa nga ni Linolobong sugadan. Pero nagmamadali man ang kapitan dyan Hindi, dahil lang magmadali sa kamatayan. Pero malas-malas ang kapitan sa Santiago. Kaya sabi kan iba, magtol-tol sa nangya si Kagawad Nino Panga. Ano ang gibukay ni? Sabi kaya, kuwamang kuno di ako man mga pling-pling. Ay santissima, kinarog kito. Umormal sa nangod. Nanganing maka-re-elect kang maging kapitan. Full pledge ta. Pag inappoint ka sa nakaya, ngaro ba ko man yan full pledge? Siyempre nag-rebay ka sana. Pero pag ika-elected, ay yan ang magayon. Kumusta man po dyan sa Philippine Coconut Authority? Ki Sir John Lona, ki Ma'am Eileen Oriel, at ki Nico Sipi Martinez. Sa mga pag-iriba dyan ni Sir John Luna. Pa Jorjan pa, one man sana. Pero si Johnny Bravo, nataan ngaran, George Alan Olabere. Pajori Johnny Bravo paman. Kaya si DJ man, di pagpapaibgan nga kita pinsan. Santo na nga ako nung radyo Guapito. Ay kita, di sana kita radyo Makanos. Kaya ako kita praisip kan mga arog kan pinsan, mga paibog-ibog kaarakan. Iman basang kita maiibig ka mga radyo Guapito niyangan. Nasunod kan, mamok na yan si Johnny Bravo, radyo painom. Minsan ang style niya, pero radyo kuripot ganyan. Sige sana palibre. Ini DJ Mandi lang ya kapupulpugan kakamot. Ngaro pa lang Kuyom na Palad Foundation. Mandaw kita sa Nasyon kan Espanya. Pero yaon digdi si nakaagom ki Batsmith Edna Torres Ingon niya yaon na buhay ito sa United Kingdom. Ang panahon yaon sa nasa dyan sa Malawag, Nabwa, Camarines Sur. Nagapasarnanin lean parlamento nin Spain nin pagbabawal nin pagpapabakal nin armas duman sa Israel. Naon ang bita ng lakdang anhuri sa ginibong genocide kan Israel sa Gaza. Igwang boto na 178 nagpabor sin 169 na anday nagpabor sa nasambit ng propestong Lee. Ana propestong Lee an ipinag-anunsyar ni Prime Minister Pedro Sanchez kan bulan nin Setyembre. Obheto man kan lean nganing ma-prisor ang Israel na magsimbag nasa permanenteng peace deal nindakan Hamas.
nag-kondinar man kan top Vatican diplomat na si Cardinal Pietro Parolin ang carnage uwan panggagadan duman sa Gaza. Sinabi ni Parolin na bakong kaako-ako ang paghalangkaw kan numero kan mga nagagadan kasabay kan mga danyo sa lugar. Inapod na niya na inhuman and indefensible ang pag-atake kan Hamas sa Israel asin pagpangadyi niya ang mga bihag na hastangon niyan ang kapot man giraray kan nasambit ng grupo. Dugang pa kan diplomat na nagdadara ininindanyo sa sinan mga tao ang nagsasapar kan mga malalang epekto kay ni urog na ikinahandal niya man subuot ang padagos na panggagadan sa Palestinian population kay ribanaan kadakol na hobe na wara maninsala sa mga pangyayari sa lugar. Ngaro panahon ni Herodes ini magirumduman na naerehistro na 67,160 Palestinians na gadan kan mga taga-Israel basado sa health ministry sa teritoryo kan Hamas. Ang mga namas. Nasa linya man si Karondang Raquel, pasok. Salamat tabi Karondang Philip Marinaga sa imo atin sa labas ng Antabay. Sa tuyang dugang na informasyon sa lado lokal, padapos ang pagtugon mo niyan kang DSWD Field Office number 5, igdisar yung biko sa mga apektado kang kalamidad. Matapos sa mag-distribuer nga abuton sa 3,119 pamilyang family food pack sa banwaan kang Aroroy asin PUV Corpo sa isang probinsya kang Masbate. Katabang naman yan kang Armed Forces of the Philippines at kang Bureau of Fire Protection na ihatod ang mga tabang sa mga lugar. Mantang nagtauman ng family tents sa mga eskwelahan sa Uson, Balino at Masbate City bilang pansamantalang istaran kang mga nag-ibakwar. Sigon sa naging kaperis sa Karondang Philip ni Regional Director Norman S. Laurio, padago sa monitoring ng DSWD Bicol, tangan ni matugunan ang agarang pangangaipon sa mga residente. Mantang suportado man ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at ni DSWD Secretary Rick Gatchalian ang mga lakdan na ini para maparitas ang pagkataon ng tabang atin serbisyo sa mga naapektuhan sa bagyo Igdisaryon Bicol. Asin sa presente tabi Karondang Philip, siguro sa nakuha niya itong informasyon, personalmente man na pinagbisita ini ni Secretary Rick Gatchalian ang sa tuyang mga evacuees dyan sa isang probinsya kang Masbate at inaram kung ano ang naging kamugsakan at nagpasalamat man ng Secretary kang DSWD sa padagos man ang mga nag-aabot na suporta, lalo na ang tabang nahali sa Red Cross na saruman sa mga nagtataon ng medical assistance sa tuyang mga kababayan na yaon na itong yaon sa mga evacuation centers sa Sangunyan. Grabe ang mga namamatean ka mga tao duman. Urog na may mga iba na kitang kababayan na yaon sa mga evacuation centers ang nakakamati inuning trangkaso, ubo at sipon. Urog na itong mga senior citizens na araman yato, mga vulnerable. At may ipinaglatag naman na tabang nagtaon naman ng ayuda ang Department of Health National ng mga kadagdagan na bulong para sa mga may namamatean na mga nasa evacuation centers duman sa isang probinsya kang Masbate. Yung sabi karon ng Philip, ang sa tunggulan informasyon sa laukan sa imong programa, halis sa location para sa Radyo Ronda, Rafa Cáceres, reporting. Report! Salamat Geraray Tabi Karondang Raquel sa mga dugang mong informasyon.
Sabi digdi magayon na hapon sa Indoga Boss, mabuhay po kamo sa pakikisumaro sa magkalong hibi, anggot, pangadji para sa pagbabasol sin pagpabag-ukan sa tuyang nasyon. Kan taon 2013, mentras na ako po yung Chief Justice, pinagatulan ming illegal ang sistemang pinapairal na inaapod na PDAP o ining Priority Development Assistance. Sinabi man niya mo na kay Puan igalang ang budget principles kan konstitusyon. Bawal ang lump sum na parang slash fund. Mayong puder ang lawmakers sa pag-identify na nin proyekto. Mayong pwedeng pakikiaram sa project execution except bilang normal congressional oversight as in bawal ang diversion kan trust fund narog kan malampaya revenue. Sa nagginibo nindang sistema kay ito na limitahan ang veto power kan presidente dahilan sa ngaro islas fund sa naman kan mga congressman ang pag-utob kan PDAP system. Sinan sa laan pakikiaram kan mga congressman sa local projects dahilan tapigbabal ganinda ang guaranteed local autonomy. Abot 2013, dahil na ginibukan judiciary na pugulan ang illegal side kan pork barrel sa amay kan Mel Vicentos 96 enot ng nagluwas ang whistleblower na si dipuntong Congressman Romeo Candazo. Sinumbong niya ang SOP kan 19 hasta 52% na kickbacks kan legislation halis sa indang pet projects kan taon 2004 nagpasar nin planchar nin kaso ang concerned citizens sa pizza 2004 PDAP scheme sa budget alagad na dismiss ang kaso dahil ta daiman mapatunayan sa words kan gaan pork barrel system as in mayon direct evidence kan connivance. Now 2025, 12 years ang nakaagi and our hope that then we should have learned and reformed significantly, but it turns out the system we now have is 10 times more able than the one we struck down in 2013. Tapos ang PDAP decision mas naging aktibo ang kongresista sa budget process sapagkat binag-o kay nian na asin pinalala nindaan pinagbabawal ming 2013 PDAP imbes na mawaraan involvement ninda sa allocation kan projects pagkatapos kan approval kan GA pig-advance nindaan aro kanin sistema na sindaan nag-identify kan infrastructure projects dawa mayo ini sa listahan kan DPWH. Nakikipag-negotiate sinda sa DPWH kung gaano kadakulan i-allocate sa inda as in garo negotiated na pati ang winning contractors kaya kamag-anak pa kan iba o parientes pa kan iba ang mga kontratista as in ang ibang klase man kan ang bicameral conference committee kung hain ang mga items na day na pagbubutuhan kan mga legislador as in ini-insert sa committee. Arog na sa nakandati mayong pagkaaram ang dakul na sa mga dakul na projects sa tamang prioridad kan panuan kundi garo kwarta ang pinagbabaranga sa lambang congressman and ENPRA budget ngunyan as in lalawgon na ginibong slash fund kaya day makangalasan pagbabaha ngunyan hulita nakadukot ini sa pagbaba kan acts of plunder sa parte kan mga lawmakers as in man officials. Instead of learning from the 2013 PDAP Supreme Court decision and even worse structural evil was invented with ghost lawmakers who do not attend their legislative duty, ghost contractors who have near zero credibility, and of course, ghost flood control projects. We and the PCAC, LEPPR.com, NCFC, and B1M
unite with those gathered here in denouncing this structural evil, this legislative plunder. We formed our coalition to call out and oppose legislation that destroy the foundation of family bills, that weaken the basic unit of society and prevent a nurturing environment that should develop moral and useful citizens who love our country. We ask our countrymen to not let this moment pass. Pray, repent, act, file cases, praise the prosecution to build strong cases, and me, the judiciary, do its part. May God save our country. Hali po yan kay dating Chief Justice Maria Lourdes Sereno. Tapos ini na Committee on Environment public hearing. Pinagdangugpuan na significanteng public hearing kan chairman kan the Committee on Environment and the principal sponsor of an ordinance declaring 4,215.14 hectares of mangrove forest as protected areas in the province of Camarines Sur. This initiative encompasses the preservation of approximately 80,912,611 mangrove trees, critical step in safeguarding our environment. Mangroves play an invaluable role in coastal ecosystems, providing essential habitat for the diverse array of wildlife, enhancing biodiversity and serving as natural barriers against storms, surge, and erosion. Furthermore, they act as vital carbon sinks, helping to mitigate climate change by sequestering carbon dioxide from the atmosphere. This initiative is being conducted at the request of Governor Rebellia, reflecting our collective commitment to protecting and preserving our natural resources for future generations. Yan po ang pinag-sponsoran mismo kan Committee on Environment Chairman na si Board Member Dunan Unyate. Sabi Mandigdi, amay na nakareserbi ng libreng grocery packs, libreng mga bulong, pre-dental and medical check-up, wheelchairs, and libreng bulog ang mga residente kan Barangay Burok Busok, Buhi, Camarines Sur matapos ang Sinagibo Medical Mission Program kan nagtalikod na aldaw. Pinanginutan mismo nasambit ng programa kan Philippine Navy Naval Forces Southern Luzon o NAVFORSUL asin iba pang non-government organizations sa aktibong pakikipag-koordinar man kan barangay council kan Burok Busok sa pamamayo ni punong barangay asin League of President Honorable Abigail Amande asin councils ang sangguniang kabataan officials kan barangay. Ang nasambit ng programa iyon sa highlights kan Burok Busok Barangay Fiesta alagad na abala dahilan sa mga nakaaging raot kan panahon.
kumusta man sa mga parantabay niya to dyan po sa Baruan Kanbuhi ki Ma'am Norina Zuri Kisabal, si Silent Legasyon dyan sa Barangay Santa Clara. Siyempre ki dating Konsyal Ting Villadares, ki dating Alcalde Jonas Belsa, ki Konsyal Marlon Tabalde, asin Konsyal Edme Salucha. Dating Alkalde man Margie Moran Aguinildo. Di man daw kita sa lado ni na artista, ikinasal na si beauty queen Beatrice Luigi Gomez kan Dejian Oden. Sa iyan serye kan mga Instagram story pinagbida ni Beatrice an kuang retrato kan sa iya mga kapamilya sin amigo-amigas sendang kasal. Basado sa pinarting lokasyon nangyari an intimate wedding ninda Beatrice Sinjan duman sa La Union. Mahiling ang beauty queen sulot ang sarong tube gown na may lace skip mientras na nakabarong man ang musical artist. Anot na pinag sa publiko ni Miss Universe Philippines 2021 top 5 finalist Beatrice ang relasyon ni Danny Jan sa Instagram kan Pebrero 15, 2022 kan magkaigwasin dan in dinner date kan Valentine's Ding Gayo. Sa naman pala na presenting World Boxing Association welterweight champion Rolando Rolly Romero ang gustong makasapakan ang pangnasyon na kamao na si Manny Pacquiao. Naglalaway man ang duwa pang tigasin na umbagero sa presente. Dawa ng ngenot sa listahan ni Pacquiao si Romero sa maabot na Enero 2026 nagpahayag man ininin kagustuhan ang mga kampo ninda Gerbonta Davis and Conor Ben na makadwelo ang sulusulong 8th Division World Champion na si Pacquiao. Hali ang 46 anyos na si Pacquiao sa majority draw na sapakan kontra sa World Boxing Council title holder Mario Barrios kan Hulyo 19 hasta Hulyo 2 sa Metro Manila sa MGM Grand Garden duman sa Las Vegas, Nevada. Sa report ni Mike Coffinger kan The Ring Magazine ang pinagturing na Bible of Boxing. Sinabi kaning interesado man sinda Davis sin Bean ki Manny sa katawan kan 2026. Manny Pacquiao may be closing and on deal to fight Rolando Rollin Romero, but there are two other names under consideration to fight the Filipino boxing legend. Next, paliwanag ni Coffinger sa latest episode kan Inside the Ring duman sa DZN. The 8-weight champs return to the sport won't end with the fight. However, as he is likely to fight WB 147-pound title holder Romero in January. If his fight doesn't come to fruition, Davis and Bean are names that Pacquiao favors for fight in 2026. Davis will take on Jake Paul and an exhibition fight live on Netflix November 14. Ben will match Chris Eubank Jr. in a 12-round middleweight contest on the Ring Penest Business a day later at
Tottenham Hotspur Stadium live and on DEZN PPB. Sabi digdi mga walang hiya, Benny Maloy naggibo pang ibas sa helang na pikos. Dinanatan kan mga blom ang nagkapirang baser na ginibong suba asin pinagbas ang pagkakaiguanin pekos o polycystic ovary syndrome na o kan Bini member na si Maloy. Maggerumduman sa latest I1 documentary kan Bini para sa the world tour na Biniverse ibinulgar ka kan Bini Maloy na igwa siyang pekos. Naging emotional man siya sa iyang revelasyon asin namin na mas guguston pa man niya na moranin material na gamit kaysa magkaigwanin pekos. May nagkapiraman na netizen na imbes sa mahirap yun pinagbawalan na sinbinas paan member. Todo depend man ang mga bloom laban sa mga nasambitang basa sinabihan pa ang mga ini na seryoso nin ana pagkakaigwa. Nin pekos na sarong chronic condition na sin no permanent cure. Thankful naman si Bini Maloy sa mga bloom na padagos na namumuot, nagdidepende sa nagsusuporta sa iya sa mga bloom who give kind and nice words to me. Thank you so much for understanding sigon pa kay Bini Maloy. Dagdag pa niya ang humanizing niya na ibukas ang topic na ini which is very taboo especially sa reproductive health ng women, so thank you sa mga umintindi talaga. Yun na. Kumusta man dyan po sa Pamukid San Fernando Camarines Sur, kay Margie Simata Ramos, kay Mayor Tenda Nabar, and siyempre kay Mes Mortega dyan po sa Balaugan, Bula. Kumusta man kay Mayor Big Solano kan Banawanin Pili, as in man kay Vice Mayor Tumbong Galonta. Report! Nagbabalik man si Karondang Raquel, pasok. Salamat tabi Karondang Philip sa tuya pang dugang na impormasyon sa lado lokal. Marikas na puminakol sa 1.1% ang inflation rate igdi sa Rion Bicol kang nakaaging bulan ng Setyembre, presenting taon sigunyan sa datos ay pinagpaduwas ang Philippine Statistics Authority o PSA Bicol. Sigun tabi karon ng Philippines sa naunang bita ng ahensya, mas nalangkaw ini kumpara sa nairihis ng inflation kang nakaaging bulan kang Agosto, presenting taon na puminakol lang ini sa 1.0%. Sa mga probinsya, igdi sa Rion Bicol, ang isang probinsya ng Catanduanes, ang isang pinakalangkaw na inflation rate sa nasabing bulan na igwa ini na antas na 2.7%. Pinagsundan man ini sa probinsya ng Albay at ng isang probinsya kang Masbate na igang 1.7%.
probinsya ni Camarines Sur igang 1.3% at ang probinsya ni Sorsogon na igwang 1.0%. Ang Sorsogon man tabi karon sa Philip ang igang pinakamababang inflation rate na puminakol ini sa 0.3%. Mientras tanto, ang panginet na rason kang bahagyang paglangkabak ang inflation rate igdi sa Rion Bicol, iyo ang marikas na paglangkaw kang presyo sa lalo kang housing, water, electricity, gas, asin iba pang produktong petrolyo, asin ang non-food, asin non-alcoholic beverages. Yan ang sa itong impormasyon nali sa location para sa Radyo Ronda, Raquel Cáceres, reporting. Report! Salamat Karonda nga Raquel sa mga heras mo pang informasyon. Sinablakan mga otoridad ang pakiulay kan sarong parasira na palibron siya bilang regalo sa mismong aldaw kan sa iyang kumpleanyo matapos siyang maaresto sa buy-bust operation kan nagtalikod na simana duman sa Kabug Baybay Barangay Ginhalaran, Silay City, Negros Occidental. Pinagsabi ni Police Lieutenant Colonel Mark Anthony Daroca, Hepe kan Silay City Police, ang suspect na si Alden, 26 anyos, para kay ni kay bahan man si GR, 36 anyos, kan Hinigaran, Negros Occidental. Sigon kay Daroca, nakikiulay subutan suspect na tawan siya ng konsiderasyon dahil ang birthday niya, pero pinipirit pa man kan pulis na mayong holiday sa lay. Parehas kaya ang sinasabing kan mga otoridad na bagito sa bintanin illegal na droga ang duwang suspect. Pinaunan subutin ninda bantayan ang lugar matapos makaresibin ng mga report dapat sa aktibidad kan droga. Nasamsaman halos sa mga suspect ang 8 gramo kan pinagtutuburan siya buo na nagkakantidad ng 54,400 pesos. Padagos man ang investigasyon kan pulisya o tanganing maitukdo ang iba pang sangkot sa saindang operasyon. Nagapatanid man ang World Health Organization laban sa nakakaadit na paglangkaw kan bilang kan mga hobeles na nalululong digdi sa e-cigarette o vaping na subot bagong klase ng adiksyon sa nikotina. Inaabot na po kita kan oras ka na sa tuyang pamamaaram na kaibahan niya to sa pagpaabot ng informasyon si Raquel Cáceres sa Sinman Jonathan Oliva. Kuman po si Philip Serdan Baracena, sa lado technical si James Oco, duman sa transmitter si Chepes di Jimmy Guanzon. Nagasasabing Diyos mabalos kan sa indong daing sawang pagantabay. Barreta Asin Platica ni Philip